Dans la grande clairière, à l'orée de la forêt d'émeraude, vivait Lune, une jeune louve grise au regard curieux. Elle aimait jouer à cache-cache dans les fougères, mais quand venait la tombée du soir, son cœur battait plus vite. Elle n'aimait pas que maman louve s'éloigne pour chasser. Un soir de début d'automne, le ciel s'embrasa de rose et d'orange. Le vent frais faisait danser les feuilles dorées. Lune frotta son museau contre l'épaule de sa maman. Maman, quand tu pars chasser la nuit, j'ai l'impression que le noir avale le chemin et que je ne te reverrai plus. Maman Louve posa sa patte douce sur la tête de Lune. Je sais, mon petit trésor, mais la nuit n'avale rien, elle nous berce. Et même quand je suis loin, il existe un fil que rien ne peut couper. Lune dressa les oreilles. Un fil? Oui, invisible, mais solide comme la montagne. C'est le fil doré de l'amour. Il relie ton cœur au mien. Tu ne le vois pas, mais il brille dans le noir. À ce moment, un hibou au plumage blanc, perché sur une branche, hocha la tête. C'était Plume, le vieux sage de la forêt. Ta maman dit vrai, élut la Plume. Je vois souvent ces fils dorés scintiller dans la nuit. Ils rassurent les petits quand le sommeil approche. Lune leva les yeux vers Plume. Mais si le vent souffle trop fort? Le vent les fait danser, mais il ne les casse jamais, répondit le hibou avec un clin d'œil. Cette nuit-là, Lune se roula dans le lit de mousse. Le ciel sombre se piqueta d'étoiles. Elle se concentra. Était-ce vrai? Allait-elle sentir ce fil? Elle ferma les yeux. Dans son imagination, un rayon doré, doux comme un ruban de lumière, partait de sa poitrine et s'étirait vers le cœur de sa maman, quelque part dans la forêt. Elle crut sentir une tiédeur rassurante. « Je le sens, maman !» dit-elle, déjà à moitié endormie. Le lendemain matin, Lune se réveilla sous le soleil pâle d'automne. Maman Louve dormait tout près d'elle. La petite louve se dit « Le fil doré a tenu toute la nuit. » La nuit suivante, la pluie tambourinait sur les feuilles. Maman devait encore s'absenter. Lune sentit un petit frisson d'inquiétude. Mais Plume le hibou descendit d'un battement d'aile et se percha près d'elle. « Veux-tu que je te raconte une astuce ?» ulula-t-il. « Oui, s'il te plaît, » dit Lune en rabattant ses oreilles. « Ferme les yeux, respire comme si tu sentais le parfum des fleurs au printemps. Inspire par le nez et souffle doucement. Pendant que tu respires, imagine que tu peignes le fil doré avec tes pensées heureuses. Un souvenir de câlin, le goût des mûres sucrées, le bruit de la rivière. Plus tu ajoutes de souvenirs, plus le fil devient lumineux et solide. » Lune suivit le conseil. Elle respira, pensa au rire de sa maman, à ses pattes chaudes contre elle. Elle sourit et sentit sa peur se replier comme une petite feuille mouillée. Une troisième nuit arriva, un peu plus sombre. Un épais brouillard recouvrait la clairière et Lune n'arrivait pas à s'endormir. Elle entendit un léger sanglot. C'était Petit Écureuil, un voisin roux qui n'aimait pas, lui non plus, se séparer de sa maman. « Je n'aime pas quand ma famille dort dans un autre arbre, » gémit-il. Alors Lune lui expliqua. « Tu sais, il y a un fil doré. Il part de ton cœur et rejoint celui de ta famille. On peut même en tisser plusieurs. » Petit Écureuil ferma les yeux, inspira, imagina un petit fil doré tressé de noisettes et de feuilles sèches. Il se mit à rire. « Hé, ça marche, j'ai moins peur !» Plume, de son côté, souffla doucement. Voilà comment la nuit devient moins effrayante, quand on se rappelle qu'on est toujours reliés. Le lendemain matin, le brouillard s'était levé. Lune, Petit Écureuil et Plume regardèrent le soleil percer entre les arbres. Maman Louve rentrait, la gueule remplie de baies juteuses. Lune bondit vers elle. « Le fil doré m'a protégée et il a aussi aidé Petit Écureuil. »
Maman louve caressa sa joue. Je suis fière de toi. Ce fil ne s'use jamais. Il devient plus fort chaque fois qu'on s'y fie. Cette nuit-là, avant de fermer les yeux, Lune leva le museau vers les étoiles. Merci, fil doré. Même quand je ne te vois pas, je sais que tu es là. Et tandis que la brise nocturne murmurait dans les branches, et que Plume veillait en silence, Lune s'endormit paisiblement, bercée par l'idée que rien, ni le vent, ni l'ombre, ni le sommeil, ne pouvait couper ce fil invisible.